Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin hadirat yang saya hormati, khasnya Tuan Pengerusi dan Tuan Imam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, berkat izinnya, berkat kehendaknya, kita dapat sama-sama salat maghrib berjamaah, kemudian duduk sejenak dalam majlis ilmu yang pernah mendapat gelaran dari Nabi sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi. Sabda Nabi, "Iza marartum bi rawdah min riyadil jannah farta'u." Bila kamu melewati taman-taman syurga di atas muka bumi, maka hendaklah kamu masuk. Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, apa yang Tuhan maksudkan taman-taman syurga di atas muka bumi?" Nabi jawab, "Majalisal ilmi." Majlis ilmu. Lebih-lebih lagi majlis ilmu yang akan kita isi ini bercakap tentang Al-Quran. Allahu Akbar. Al-Quran adalah kalamullah. Allah Subhanahu wa ta'ala suruh agar kita semua gembira dengan Al-Quran. Sebagaimana ayat yang dibaca oleh imam tadi, penghujung rakaat yang pertama dan disambung dengan awal pada rakaat yang kedua, yaitu ayat 57 dan 58 dari surat Yunus. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nas, qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatul lil mu'minin." Sekalian manusia, telah datang kepadamu nasihat dari Tuhanmu. Qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum. Sekalian manusia, telah datang kepadamu nasihat, peringatan, pengajaran dari Tuhanmu, yaitu Al-Quran. Wa shifaa'un lima fis sudur. Dan Quran itu adalah penawar atau obat terhadap apa yang ada di dalam hati, di dalam dada. Wahudan, dia juga berperanan sebagai petunjuk, pedoman, hidayah. Warahmatun, dia juga berperanan sebagai rahmat, kasih sayang Allah. Lil mu'minin, bagi orang-orang yang beriman. Setelah menyebut peranan Al-Quran seperti itu,
ia sebagai mau'izah, nasihat. Dia sebagai syifa, obat. Dia sebagai hudan, hidayah, petunjuk. Dia juga sebagai rahmat. Lalu apa kata Allah? Qul bifadlillahi wa birahmatih. Katakan, hai Muhammad, kepada mereka, dengan memiliki Al-Quran, dengan memiliki Al-Quran, wa birahmatih, dan dengan rahmatnya, yaitu kegemaran kita suka kepada Quran, menjadikan Quran sebagai pedoman, fabidzalika falyafrahu, fabidzalika falyafrahu, dengan memiliki Quran dan dengan suka kepada Quran, hendaklah mereka bersukaria. Falyafrahu, Allah suruh supaya kita happy. Wa huwa khairum mimma yajma'un. Memiliki Quran dan menjadikan Al-Quran sebagai pedoman, hendaklah kita bergembira. Wa huwa khairum mimma yajma'un. Sikap demikian itu adalah lebih baik dari apa yang mereka himpunkan. Mimma yajma'un. Bapa-bapa dan ibu-ibu, biasanya manusia suka himpun apa? Betul tak? Suka himpun harta, suka himpun pangkat. Allah Subhanahu wa Ta'ala jelaskan, rupanya kita orang-orang beriman ini apabila memiliki Al-Quran dan suka kepada Al-Quran sebagai pedoman hidup, itu adalah lebih baik dari apa saja yang kamu himpunkan. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz? Jawab ringkasnya, betul tak? Bila kita mati semua kita akan tinggalkan. Walau punya kereta sampai 30 kereta mewah, walau punya istana, walau punya pangkat, walau punya kebun seluas manapun, betul tak bila mati kita akan tinggalkan semua? Tapi Quran tidak. Betul tak? Dalam Quran, dalam kubur kita akan bersama Al-Quran. Quran yang akan defend kita ketika ditanya oleh malaikat Munkar wa Nakir. Itu sebabnya dalam satu hadis, ketika orang dalam kubur ditanya, man rabbuka, siapa Tuhanmu? Allahu Rabbi. Dijawab oleh orang beriman, Tuhanku adalah Allah. Wa man nabiyuka? Muhammad bin Abdullah Nabi. Wa madinuka? Apa agamamu? Al-Islamu dini, Islam agamaku. Dalam riwayat Imam Tirmizi disebut Munkar wa Nakir yang bertanya kepada orang berkenaan, semua jawabanmu benar belaka. Dari mana kamu dapatkan ini semua jawaban? Coba dengar jawaban daripada orang beriman yang dapat menjawab semua soalan Munkar wa Nakir. Apa kata beliau? Qara'atul Quran wa amantu bihi wa saddaqtu. Tu jawaban orang beriman yang dapat menjawab soal Munkar wa Nakir. Karena aku baca Quran, lalu aku beriman kepada Quran, dan aku wasaddaqtu bihi, dan aku benarkan isi kandungan Al-Quran dalam kehidupanku sehari-hari. Allahu Akbar. Coba lihat peranan Al-Quran. Oleh sebab itu
patut tak kalau Al-Quran yang kita miliki, suka kepada Quran, itu adalah lebih baik dari segala yang kita himpun? Yes. Cukuplah itu sebagai mukaddimah. Kebetulan Imam baca ayat tadi ada kaitannya dengan pembahasan kita pada malam ini. Rawatlah dirimu dengan Al-Quran. Hadirin dan hadirat, sesuatu yang apabila dirawat, betul tak terhadap sesuatu yang berpenyakit? Hanya orang sakit yang dirawat. Hadirin dan hadirat, apa maksudnya Pak Ustaz? Kalau itu yang ditanya, kalau kita punya barangan elektronik, handphone ke, handycam ke, apa saja barang-barang elektronik, betul tak ketika kita beli sesuatu, akan ada bersama kotaknya itu buku panduan dari kilang yang membuat? Betul tak? Selamat tak kita apabila gunakan barangan tersebut ikut panduan daripada pihak kilang yang membuatnya? Yakin tak kita bahawa pembuatnya adalah lebih tahu tentang kapasiti, tentang baik buruknya, macam mana cara untuk melaksanakan barangan tersebut? Betul tak kilang yang membuat lebih tahu? Bila kita ikut betul-betul, barangan kita akan tahan lama, insya-Allah. Setuju tak kalau Ustaz katakan bahawa kita made by Allah? Allah yang buat kita. Sekarang diturunkannya Al-Quran untuk dijadikan sebagai pedoman. Itu sebabnya di dalam surat Al-Ma'idah ayat 44, 45, 47 Allah sebut, "Wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul zalimun." Barang siapa yang tidak berhukum dengan hukum Allah yang telah ditetapkan oleh Allah, dialah orang yang zalim. Wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul fasiqun. Siapa yang tidak berhukum dengan ketetapan hukum daripada Allah ada yang ada dalam Quran, merekalah orang yang fasik, durhaka. Dan lebih berat lagi, wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun. Siapa yang tidak berhukum dengan ketetapan yang telah Allah tetapkan dalam Al-Quran, mereka kafir. Kafir. Betulkah? Ustaz hanya ikut-ikut saja. Kafir. Itu sebabnya hadirin dan hadirat rahimakumullah, Al-Quran satu kitab yang luar biasa. Itu sebabnya Al-Quran dikatakan sebagai kitabun mubarak, kitab yang diberkati oleh Allah, yang apabila kita jadikan dia sebagai pedoman, kita akan selamat dunia akhirat. Itu sebabnya Allah sebut pada ayat 58 Yunus, "Qul bifadlillahi wa birahmatih fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Katakan, hai Muhammad, dengan memiliki Quran dan menjadikan dia sebagai pedoman hidup, hendaklah mereka bergembira dengannya, dan ia adalah lebih baik dari apa yang mereka himpunkan. Hadirin dan hadirat, salah satu daripada peranan Al-Quran, dia adalah syifa.
Apa makna syifa? Obat, penawar. Imam Ibnul Qayyim kata beliau, "Man lam yashfa'hu hadzal Qur'an fala syafahu Allah." Barang siapa yang punya penyakit lalu tidak dapat dirawat dan diobat oleh Quran, maka tak ada mana-mana sesuatu yang boleh menyembuhkan penyakitnya. Ustaz tulis di sini. Ustaz tulis di sini. Pada muka surat 13 kalau tak salah. Maaf. Muka surat 3. Tolong ikuti. Malam yashfihil Quran, malam yashfihil Quran fala syafahullah. Barang siapa yang tidak disembuhkan oleh Al-Quran, maka Allah tidak akan menyembuhkannya. Kalau Quran tak dapat menyembuhkan sesuatu penyakit, maknanya orang itu tak akan ada harapan akan sembuh. Sampai begitu maknanya peranan Al-Quran. Nah, bila ditanya, bila kita fokus kepada Quran sebagai obat, bagus juga Ustaz sebutkan sedikit sejarah buku ini. Buku ini Ustaz sudah tulis sejak tahun 1999. 20 tahun lebih. Apa sejarahnya Pak Ustaz? Kita selalu ditanya oleh jamaah, Pak Ustaz, saya sakit ini, apa obatnya? Pak Ustaz, saya sakit ini, apa obatnya? Kita bukan dokter. Kita juga bukan bomo. Saya kanser, Pak Ustaz, apa patut saya buat? Ustaz masih ingat lagi tahun 1992. Setelah 12 tahun balik dari Madinah tahun 1980. Tahun 92 pergi haji lagi, jumpa buku. Nama buku itu Alij Nafsak Bil Quran. Ini bukan Ustaz tulis, Ustaz hanya terjemahkan. Alij Nafsak Bil Quran. Rawatlah diri anda dengan Al-Quran. Itu terjemahannya. Exactly. Terjemahan itu daripada judul asal. Dia dikarang oleh Abu Al-Fida Muhammad Azad, seorang ulama dari Jeddah, Arab Saudi. Apalagi dalam buku tersebut ada rawatan tentang kanser. Kita boleh lihat dalam buku ini bab yang ke-9. Bab yang ke-9 iaitu merawat penyakit kanser. Secara ringkas, ada lebih kurang 22 jenis ayat-ayat Quran. Dalam buku ini disebut baca pada air mandi untuk seminggu, air minum dan minyak zaitun. Bacakan 22 jenis ayat-ayat Quran. Dari surah ini ayat sekian, dari surah ini ayat sekian, dari surah ini ayat sekian. Kemudian ditutup dengan doa, azhibil ba'sa rabban nas
Ishfi anta syafi la shifaa illa shifauk shifaun la yughadiru saqama. Wahai Allah yang Maha Penyembuh, sembuhkanlah penyakitku, sebab tidak ada yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau, kesembuhan yang tidak meninggalkan rasa sakit dan penyakit yang berkepanjangan. Secara ringkas, hadirin dan hadirat, Ustaz tidak bercadang nak membahas secara detail buku ini, hanya tolong baca. Macam mana bila sakit gigi, macam mana sakit ini, Ustaz buat contoh. Pada suatu hari Ustaz sakit gusi dan gigi, jam 3 pagi. Cari painkiller, Panadol, sudah kehabisan. Nak pergi ke klinik 24 jam, rasanya ngantuk. Tapi dengan penuh yakin, Quran adalah syifa. Duduk di sofa, hanya baca pada ibu jari Ayatul Kursi, dua ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Pertama surat Al-Fatihah, kemudian Ayatul Kursi, kemudian dua ayat terakhir dari surat Al-Baqarah, kemudian surat Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Baca pada ibu jari dengan penuh yakin, lalu diletakkan, ditempelkan pada gusi gigi yang sakit. Tak sampai 1 menit, macam ditarik oleh ibu jari ini, sakit-sakit itu hilang. Ustaz sebut ini bukan nak berbangga-bangga, sekedar nak memberi contoh. Sudah terbukti. Yang penting yakin, Quran memang syifa. Yang penting yakin. Sebagai contoh, itu sebabnya dalam buku ini dikatakan, satu orang dari Maroko, Maghribi, masih lagi gadis, kena kanser, sudah stage 4, lalu minta izin pada ayahnya untuk dibawa untuk pergi umrah. Ada kisahnya di sini. Pendek cerita, pergilah gadis ini ke Mekah untuk umrah. Selama 1 bulan, sampai di Mekah dia berpuasa, dia makan korma, dia minum air zam-zam, banyak salat dalam Masjid Al-Haram. Itu amalannya. Hadirin dan hadirat, setelah sebulan balik ke Maroko, doktor terkejut, stage 4, hilang sama sekali. Ada kisah itu di dalam buku ini, nak menunjukkan bahawa Al-Quran itu benar-benar syifa. Jadi berbalik kepada Al-Quran adalah syifa. 6 kali dalam Quran disebut. Tolong ikuti antara lain ayat-ayat yang menyebut tentang syifa ini. Ayat 82 dari surat Al-Isra. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Dan kami turunkan dari Al-Quran penawar dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Dari di sini
Dari di sini bila kita belajar kaedah bahasa Arab, listighraqil jinsi, bukan litabaid. Apa maksudnya Pak Ustaz? Min itu maknanya ada yang membawa makna litabaid, sebahagian. Ada yang membawa makna lil jinsi, yang artinya jenis. Ustaz buat contoh di antara min yang pada asalnya membawa makna daripada. Min kan maknanya daripada, tapi dari sudut balaghah kegunaannya kadang-kadang litabaid, untuk menyatakan segelintir. Tolong ikuti firman Allah dari surat At-Taghabun. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa awladikum aduwwan lakum. Hei orang-orang yang beriman, sesungguhnya segelintir dari pasanganmu dan segelintir dari anak-anak kamu, mereka sebenarnya musuh-musuh kamu. Aduwwan lakum. Itu sebabnya ada kata-kata min. Betul tak ada di antara kita pasangan kita adalah musuh kita? Tak puas-puas dengan income suami, minta beli ini, minta beli itu, akhirnya suami hilang pertimbangan, akhirnya mencuri rasuah, akhirnya ditangkap, masuk penjara. Suami masuk penjara gara-gara isteri. Itu maksudnya. Tapi bukan suami, bukan semua isteri. Begitu juga anak-anak. Berapa banyak anak-anak yang minta supaya ayah beli motor lah, beri inilah, beri ini. Lalu karena sayang anak, akhirnya si bapa mencuri. Akhirnya yang dapat hukuman si bapa. Betul tak itu peranan anak sebagai musuh? Sebagai contoh, kita tak tuduh siapa-siapa, tapi ada tak pasangan kita yang punya sikap seperti itu? Yes. Adapun makna kedua min adalah lil jins. Itu contohnya tadi ayat 82 dari surat Al-Isra. Tolong ikuti sekali lagi. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Dan kami turunkan dari Al-Quran, dan kami turunkan dari Al-Quran sebagai obat dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Dari dengan makna apa? Jenis. Bila dengan makna jenis, maknanya semua ayat Quran adalah penawar. Bukan ayat Quran itu tertentu untuk sakit ini, sakit ini. Okey, berdasarkan pengalaman bolehlah. Tapi tak boleh kita katakan ayat Quran yang itu yang berperanan sebagai obat, yang lain tidak. No. Itu sebabnya kegunaan min itu membawa makna apa tadi? Sebahagian atau jenis? Jenis. Seluruh jenis Al-Quran, ayat-ayat Quran adalah obat. Itu sebabnya kata Imam Ibn Al-Qayyim, barang siapa yang sakit, yang tidak dapat dirawat dengan Al-Quran, maka dia tidak akan disembuhkan oleh Allah. Menunjukkan betul tak Al-Quran itu sangat power? Yes. Itu sebabnya Ustaz lebih cenderung untuk mengatakan bahawa rawatan yang sebenarnya untuk penyakit manusia adalah Al-Quran.
Ustaz tidak begitu setuju kalau dikatakan Quran itu sebagai rawatan alternatif. Kalau alternatif itu kan mana ada yang lagi lebih hebat. Betul tak? Kalau dikatakan bahawa ruqyah itu adalah rawatan alternatif, oh sebenarnya penyakit itu dia mesti begitu. Itu pokoknya. Tak, sebenarnya kalau kita faham Al-Quran, apalagi Al-Quran kalamullah, yang cipta kita ni adalah Allah. Sekarang Allah Subhanahu wa ta'ala yang turunkan obat. Betul tak? Kalau Allah yang turunkan obat itu adalah obat yang paling tepat, obat nomor 1. Sekarang timbul masalah, Pak Ustaz, Quran itu merawat apakah kita? Quran itu apa yang Quran itu rawat? Penyakit ada namanya penyakit jasmani. Penyakit ada namanya penyakit rohani. Penyakit ada namanya penyakit jiwa. Semuanya penyakit. Hadirin dan hadirat, Al-Quran berperanan menyembuh semua penyakit. Ketiga-tiganya. Jasmani. Ustaz baca ayat tadi. Gigi sakit, gusi sakit. Betul tak ini adalah jasmani? Rohani, syirik, riya, ujub, takabur, hasad, dengki. Betul tak itu adalah penyakit rohani? Ada tak obatnya dalam Al-Quran? Ada. Jiwa berpenyakit juga. Tidak tenang, tension. Baca ayat-ayat ini. Semuanya ada di dalam buku ini. Apalagi Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman. Tolong ikuti. Ala bizikrillah tatma'innal qulub. Ketahuilah bahawa dengan mengingati Allah, jiwamu akan tenang dan tenteram. Betul tak itu ada masalah kejiwaan? Tahun 2000 Ustaz balik ke kampung. Ustaz asal dari Batam, Indonesia. Tapi bukan pendatang haram ya. Tahun 80 lagi, Ogos 80 sampai di sini. Setelah belajar 8 tahun di Arab Saudi, lalu Arab Saudi tugaskan di Kedutaan Arab Saudi di Malaysia, Kuala Lumpur, sebagai pendakwah. 1995 dapat warga negara Malaysia. Sekarang jadi orang Malaysia. Tahun 2000 ayah sakit di Batam. Ustaz balik. Beliau pakai apa namanya ni? Oksigen. Sesak nafas. Lalu Ustaz bacakan pada beliau. Dalam buku ini ada. Bila sesak nafas, baca surat Alam Nashrah Laka Sadrak 3 kali. Beliau dah beberapa hari pakai apa namanya itu ya? Oksigen. Setelah Ustaz baca 3 kali, langsung penutup tersebut dibuka dan beliau bernapas seperti biasa. Luar biasa mukjizatnya Al-Quran. Yang mustahak betul tak? Kita mesti yakin. Kita mesti yakin. Baca mesti yakin. Itu sebabnya Ustaz dapat buku terakhir tapi belum sempat Ustaz terjemahkan. Arqi bin nafsik. Arqi nafsak wa lak
bil Quran. Lebih kurang begitu topik buku itu, yang maksudnya ruqyahlah dirimu, ruqyahlah ahli keluargamu olehmu sendiri. Arqi binafsik. Arqi maknanya ruqyahkanlah, jampilah dirimu dan ahli keluargamu olehmu sendiri. Mengapa mesti datang ke bawamu? Hadirin dan hadirat, kita dah tahu dah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada riwayat mengatakan bahawa setelah turunnya ayat-ayat muawwizat, semua kita tahu ayat-ayat muawwizat itu kan qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas, ditambah sebelumnya dengan surat Al-Ikhlas. 3 surah ini paling power dan semua kita hafal. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah didatangi oleh seorang sahabat. Ya Rasulullah, saya pergi ke padang pasir di suatu wadi lembah. Orang kampung tersebut minta tolong pada saya untuk rawat ketua kampungnya yang sakit. Mereka dah rawat bermacam-macam obat tapi tak sembuh. Lalu minta supaya saya rawat dia. Saya sanggupi. Saya bacakan kepada pesakit tersebut surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah. Kemudian saya mohon pada Allah agar dia sembuh. Ya Rasulullah, tiba-tiba dengan izin Allah sembuh. Karena masyarakat ingin menyatakan rasa terima kasihnya, mereka hadiahkan kepada saya beberapa ekor kambing. Begitu cerita seorang sahabat yang pergi ke wadi, lembah, yang ketua kampungnya sakit, mereka tidak dapat rawat, minta tolong. Lalu sahabat tadi tolong merawat dengan surat Al-Fatihah. Setelah merawat, lalu beliau dihadiahkan beberapa ekor kambing. Beliau serba salah. Ketika itu Rasulullah masih hidup. Beliau balik ke Madinah. Beliau jumpa Rasulullah. Lalu diceritakan, bolehkah ya Rasulullah merawat orang sakit dengan ayat-ayat Quran? Kemudian diberi hadiah beberapa ekor kambing. Halalkah ya Rasulullah? Coba dengar apa jawaban Nabi. Sayang betul aku tidak ikut kamu, kalau tidak saya juga dapat kambing. Boleh faham? Sebab kaedah dalam agama adalah haram hukumnya Nabi membiarkan perkara yang bila perkara itu perkara yang dilarang oleh Allah. Nabi ada larang tak? Jangan baca surat Al-Fatihah ayat Quran pada pesakit. Jangan kamu ambil hadiah orang. Tak ada. Kaedah menyebut khas untuk Nabi, haram ke atas Nabi mendiamkan diri dalam perkara dosa. Nah, dalam hal ini kan Nabi tidak menyentuh perkara itu. Bermakna apa yang dibuat oleh sahabat tadi dosa atau tidak? Tidak. Sayang betul aku tidak ikut kamu, kalau tidak aku juga dapat bahagian kambing. Menunjukkan kesimpulan yang dapat diambil, surat Al-Fatihah adalah surah yang paling power untuk merawat mana-mana penyakit. Ustaz, kalau ada cucu-cucu yang demam panas,
baca Al-Fatihah pada air, suruh dia minum, ambil sedikit, lapkan kepada kepalanya, alhamdulillah sembuh. Tolong ya, kalau ada sakit-sakit jangan datang pada Ustaz. Ustaz bukan bomo, cuma nak beritahu, nak kongsi. Kita semua hafal. Itu sebabnya dari 12 nama surat Al-Fatihah, satu di antaranya, tolong ikuti, Suratul Syafiyah. Suratul Syafiyah, surah obat, surah penamat. Maaf, penawar, penamat pula. Surah penawar, mengambil kira peristiwa yang dialami oleh sahabat tadi. Bapa-bapa dan ibu-ibu yang saya hormati sekalian, tadi kita ada sebut penyakit jasmani, penyakit rohani, lebih-lebih lagi penyakit rohani. Penyakit rohani yang paling besar adalah syirik. Hadirin dan hadirat, bila kita compare antara penyakit jasmani dengan penyakit rohani, mana yang lebih berbahaya? Tolong jawab. Mana penyakit antara penyakit jasmani dengan rohani yang lebih berbahaya? Rohani. Betul tak? Apa sebab Pak Ustaz? Para sahabat apabila dapat penyakit jasmani, mereka ucap alhamdulillah sampai 4 kali. Bila dapat musibah, ucap alhamdulillah Pak Ustaz. Bukan sekali, 4 kali. Para ulama hadis menyebut, kali yang pertama ucap alhamdulillah bila kita ditimpa penyakit. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, innallaha idza ahabba imra'an ibtalah. Sesungguhnya Allah apabila sayang pada seseorang, dia uji orang itu. Maknanya dengan ujian tersebut, betul tak itu menunjukkan Allah sayang dia? Bila Allah sayang kita, perlu tak ucap alhamdulillah? Bukan menyumpah-nyumpah. Yang kedua, bila kita ditimpa oleh musibah jasmani, luka ke atau ucap lagi alhamdulillah. Apa sebab? Sebab yang kedua, menjadi alasan bagi Allah untuk ampun dosa-dosa kita. Rasulullah bersabda, Allah akan ampun dosa orang yang ditimpa musibah walaupun sekedar tercucuk selumba di kulit arinya. Tahu, faham makna selumba? Kayu kecil tercucuk sedikit. Macam mana kalau sampai luka? Macam mana kalau sekecil itu ada alasan bagi Allah untuk mengampunkan dosa-dosa kita? Betul tak bila dosa-dosa kita diampuni, kita wajar menyebut alhamdulillah? Nah, ini yang kedua. Yang ketiga, kita ucap alhamdulillah bila ditimpa musibah. Kita berpeluang untuk sabar. Sabar. Dan ganjaran sabar pula luar biasa. Tolong ikuti ayat 10 dari surat Az-Zumar. Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya Allah beri ganjaran kepada orang-orang yang sabar bighairi hisab. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah akan beri ganjaran pahala kepada orang-orang yang sabar bighairi hisab. Bighairi hisab ada dua maknanya. Masuk syurga tanpa hisab. Luar biasa.
Dan makna yang kedua, bighairi hisab, dengan makna unlimited. Allah beri ganjaran tidak ada limitnya. Kelebihan sabar. Betul tak? Bila dah macam itu ganjarannya, ucap alhamdulillah lagi. Dah 3 dah. Dan yang keempat, musibah ada 2 macam. Ada musibah dunia dan ada musibah agama. Hadirin dan hadirat, luka, diabetik, kolesterol termasuk musibah dunia atau musibah agama? Dunia. Definisinya senang saja. Musibah agama bila berlaku, kita akan dapat dosa. Itu musibah agama. Musibah dunia bila menimpa kita, bukan dapat dosa, malah dosa kita diampunkan oleh Allah. Apa contohnya Pak Ustaz? Musibah agama. Tak tahan hidup miskin mencuri. Mencuri itu musibah agama. Betul tak mencuri dosa? Contoh yang paling baik, Nabi Yusuf pernah tak digoda oleh Zulaikha, diajak berzina? Betul tak Nabi Yusuf menolak? Betul tak? Sebab berzina itu termasuk dosa dunia atau dosa agama. Yusuf berkata, Allah sebut dalam Quran ayat 30 surat Yusuf. Tolong ikuti. Qala rabbi asijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilaih. Oh Tuhan, penjara aku lebih suka daripada melayan kehendak perempuan itu. Dia akan diugut karena Zulaikha suaminya seorang menteri, ada power, ada kuasa. Kalau kau tidak layan kehendakku, kata Zulaikha, aku akan suruh suamiku penjara kamu. Apa kata Nabi Yusuf? Apa kata Nabi Yusuf? Oh Tuhan, penjara aku lebih suka daripada memenuhi kehendak wanita itu. Betul tak? Nabi Yusuf menghindarkan diri daripada musibah agama. Bayangkan, bapa-bapa sekalian, kalau kita dapat tawaran antara melayan kehendak wanita ke atau penjara, kita hendak pilih yang mana satu? Jangan jawab, tolong jangan jawab. Betapa tipisnya agama kita, betapa tipisnya kita punya iman. Nabi Yusuf tidak. Oleh sebab itu, karena yang menimpa penyakit diabetik ke, kolesterol ke, hipertensi ke, hanya penyakit-penyakit dunia, kita ucap alhamdulillah. Silakan tuan. Kita azan dulu. Habis azan boleh kita sambung sikit? Tak maaf Ustaz, rasanya buat pertama kali sampai di sini ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La haula wala quwwata illa Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Hadirin dan hadirat yang saya muliakan, setelah kita bahas beberapa peranan Al-Quran sebagai hudan, petunjuk, syifa, penawar atau obat, bahagian terakhir ini izinkan Ustaz tambah lebih kurang 10 minit bahwa Al-Quran juga adalah Al-Furqan. Furqan satu di antara nama dari nama-nama bagi Al-Quran. Apa makna Al-Furqan? Al-Furqan maknanya pembeza bainal haqqi wal batil. Al-Furqan maknanya pembeza mana yang hak, mana yang batil, mana yang betul, mana yang salah. Itu sebabnya kalau Abu Bakar terkenal dengan gelaran As-Siddiq, Umar Ibn Khattab pula terkenal dengan gelaran apa? Al-Faruq. Al-Faruq ini dengan Al-Furqan sama. Orang yang mampu membezakan mana yang benar, mana yang salah. Oleh sebab itu beruntungnya kita belajar Al-Quran. Dengan belajar Al-Quran kita dapat membezakan mana yang betul, mana yang salah. Itu sebabnya hadirin dan hadirat usahakan, kalau kita ingin mendapat ilmu agama, mestilah belajar kepada guru-guru yang bila bercakap saja tentang Islam, dia bawa ayat Quran ditambah dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apalagi dakwah mengajak orang lain kepada kebaikan, dakwah mesti mengajak kepada al-haq. Betul tak? Ustaz selalu ulang-ulang perkara ini. Khasnya bapa-bapa dan ibu-ibu kita yang sudah lanjut usia, pastikan sisa hidup ini untuk lengkapi 4 perkara: iman, amal saleh, dakwah dan sabar. Keempat-empat perkara tersebut, betul tak tertera di dalam surat Wal-Asri? Betul tak? Tolong ikuti. Innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu
wa amilus salihat wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr. Sesungguhnya seluruh jenis insan dalam keadaan merugi. Ini lagi-lagi alif lam pada insan itu listighraqil jinsi. Listighraqil jinsi maknanya mencakupi seluruh jenis insan. Sebagaimana alif lam yang berada di depan hamdun. Hamdun. Hamdun maknanya puji-pujian. Tetapi apa terjemahan alhamdulillah? Kita terjemahkan alhamdu dengan apa? Segala jenis puji-pujian adalah milik Allah. Dari mana perkataan atau terjemahan segala jenis itu alif lamnya? Hamdun puji-pujian, alhamdu segala jenis puji-pujian, lillah milik Allah. Macam itu juga alif lam di depan insan. Inna sesungguhnya insan manusia, al insan seluruh jenis manusia. Dia lelaki ke dia wanita, dia tua ke dia muda, dia presiden ke dia raja, dia PM, dia penoreh getah, dia nelayan, dia pemotong rumput, selagi namanya insan, semuanya rugi. Itu maksudnya. Sesungguhnya seluruh jenis insan dalam kerugian. Lebih-lebih lagi bila kita faham kaedah bahasa Arab. Sudahlah inna maknanya sesungguhnya, lafi khosren, lam pendek di depan fi itu juga membawa makna takkid. Sesungguhnya lagi. Dua kali sesungguhnya. Sesungguhnya seluruh jenis manusia sungguh-sungguh dalam kerugian. Maknanya confirm ruginya. Illa kecuali. Siapa yang dikecualikan tidak akan rugi bila mereka ada 4 sifat. Illal ladzina amanu, mesti ada apa? Iman. Wa amilu salihati, apa yang dia iman dia amalkan secara peribadi. Tak cukup ada ilmu, ada iman lalu amalkan untuk diri sendiri, tak cukup. Untuk bebas dari kerugian kamu mesti menyampaikan al-haq. Boleh tak dengan kata lain dakwah? Boleh tak kata lain dakwah? Bila kita berdakwah kepada kebenaran al-haq, betul tak orang suka banyak, orang benci juga banyak? Di situ perlunya sabar. Itu sebabnya disambung dengan wa tawasaw bis sabri. Itu sebabnya hadirin dan hadirat Ustaz sebut tadi pada adik-adik yang jemput di airport. Kebetulan namanya Saleh. Saleh berusahalah untuk jadi orang yang lebih baik daripada Saleh. Ada lagi ke Ustaz yang lebih baik dari Saleh? Ada. Musleh. Tolong ikuti. Musleh. Saleh. Musleh. Saleh itu orang yang baik. Dia ada iman. Dia amalkan apa yang dia imani. Itu baru saleh. Tapi bila dia mengajak orang lain supaya jadi orang-orang yang saleh, dia naik tingkatnya menjadi musleh. Itu sebabnya ada kaedah dalam ilmu dakwah. Tolong ikuti. Aslih nafsak wad'u ghairak. Perbaiki dirimu dan perbaiki orang lain. Jadi selain perbaiki diri, kita juga memperbaiki orang lain, itu namanya musleh. Nah sekarang pertanyaan, mana yang lebih tinggi derajat saleh atau musleh? Kita tak nafikan saleh dah bagus dah. Tetapi untuk sampai bebas dari kerugian tak cukup hanya jadi saleh. Betul tak? Sebab ayat tidak full stop pada illal ladzina amanu. Waqaf di situ tak? Ada sambungan lagi tak? Wa tawasaw bil haq.
Nah, al-haq itu maknanya kebenaran. Dan kebenaran pula datangnya dari mana? Dari mana datangnya kebenaran? Tolong ikuti ayat 147 Al-Baqarah. Al-haqqu mir rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu datangnya dari Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi. Itu sebabnya wujud tak kadang-kadang pendakwah-pendakwah dia hanya bercakap berdasarkan akalnya. Kata ulama tafsir, Allah tidak sebut wa tawasau bil aql. Hendaklah kamu berpesan-pesan dengan akalmu. No. Berapa banyak pendakwah-pendakwah yang hanya sebagai pelipur lara. Dan justru itu yang jadi minat orang ramai. Sebenarnya tidak. Yang Allah suruh wa tawasau bil haq, maknanya cakap tentang Islam, bawa ayat Quran, bawa hadis Nabi. Betul tak kebenaran itu datang daripada Allah? Itu sebabnya tolong ikuti sabda Nabi yang diriwayatkan oleh Imam Malik dalam kitabnya Al-Muwatta. Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada, Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya kita kena faham satu di antara nama bagi Al-Quran adalah Al-Furqan. Itu sebabnya minta maaf kalau bapa-bapa dan ibu-ibu tidak begitu tahu tentang Ustaz. Ustaz sudah tulis tafsir Al-Quran dah 17 juzuk. Dan Ustaz namakan tafsir Al-Furqan. Tafsir Al-Furqan. Apa makna Al-Furqan? Pembeza mana yang hak, mana yang batil. Alhamdulillah. Boleh kita perolehi, baru dicetak baru 8 juzuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dan juz yang ke-30. Sekarang sedang dicetak juzuk 8, 9, 10, 11. Mudah-mudahan, betul tak? Di Malaysia khasnya sangat sedikit orang yang menafsirkan Quran atau membuat kitab-kitab tafsir Quran. Sebab bapa-bapa dan ibu-ibu, satu perkara yang kita perlu sadari, agama Islam ini agama yang lebih mengutamakan atau mendahulukan masalah akidah daripada syariat. Tolong betulkan Ustaz kalau Ustaz salah. Pembelajaran Islam di Nusantara bermula daripada syariat, bukan akidah. Tanyalah rukun salat, syarat salat, puasa, zakat, haji. Semua boleh jawab. Tapi tidak banyak yang boleh jawab syarat dan rukun dua kalimah syahadat. Hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan bahawa ibadat pertama iaitu salat turunnya setelah 12 tahun Nabi menjadi Rasul, sempena Isra' Mi'raj? Betul tak? 1 year before hijrah. Hijrah setelah 13. Setelah meninggalnya Abu Talib, uncle-nya, dan Khadijah, isterinya, baginda kan mula diganggu. Sehingga beliau akhirnya pergi ke Taif, pun diganggu, akhirnya hijrah. Setelah 13 tahun. Untuk menghibur Nabi, Allah panggil ke langit yang namanya Isra' dan Mi'raj. Betul tak sempena itu turunnya ibadah salat? Puasa belum ada. Zakat, haji, umrah itu semuanya di Madinah. Pertanyaan, apa yang Nabi buat 12 tahun pertama? Tanamkan apa? Ibadat ke atau akidah?
Dua kalimah syahadat. Sembahlah Allah yang Maha Esa. Jadikan Muhammad sebagai Rasulmu. Dua kalimah syahadat. Betul tak pembelajaran Islam di Nusantara? Minta maaf kalau Ustaz gunakan istilah tidak ikut manhaj cara Rasul mendidik para sahabat. Sahabat yang dididik dengan akidah terlebih dahulu, betul tak, menjadi orang yang kuat, melawan siapa saja zaman itu, tak pernah takut. Tetapi kita bagus belajar salat, puasa, tapi bukan itu. Itu sebabnya Ustaz katakan tadi pada adik-adik yang bawa dari airport, kemudian dari penginapan ke Paya Terubung, nampak tokong, nampak apa istilahnya, kuil, nampak. Ustaz katakan, kita bila nampak gereja, tokong, kuil, angkat satu jari, tengok rumah ibadat non-Muslim, sebut La ilaha illallah, La ilaha illallah. Sekali lagi, La ilaha illallah. Atau boleh juga dengan kata lain, La ma'buda bihaqqin illallah. Itu makna La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Kata salah seorang daripada anak-anak kita tadi, oh, kalau adat istiadat orang tua-tua dulu, kalau nampak itu semua Pak Ustaz, kata mak dan ayah, jangan tengok. Dah, Ustaz kata, Rasul kata, suruh tengok. Tapi angkat satu tangan, jari menunjukkan esa tauhid, mulut menyebut La ilaha illallah. Anak-anak kita walaupun tak faham lagi, umur 2 tahun, 5 tahun, 7 tahun, tak faham lagi, buat begitu. Nanti bila dewasa dia akan tahu mengapa dia ajar begitu. Ini memberi isyarat mana yang lebih dahulu antara ibadat dengan akidah. Mana lebih dahulu? Kita tanamkan pada baby mana lebih dahulu, ibadat ke atau akidah? Betul tak ketika baby lagi, telinga baby disuruh azan dan qamat? Betul tak? Allahu Akbar, Allahu Akbar, dengan maksud, kata Imam Ibnul Qayyim, mudah-mudahan nak bila engkau dewasa nanti hanya Allah saja yang engkau besarkan. Asyhadu an la ilaha illallah, mudah-mudahan nak bila engkau dewasa nanti hanya Allah saja yang engkau sembah. Oh, asyhadu anna Muhammad Rasulullah, mudah-mudahan nak bila engkau dewasa nanti hanya Nabi Muhammad yang engkau jadikan sebagai role model, contoh teladan. Hayya ala salah, bila engkau dewasa nanti salat engkau tak akan tinggalkan. Itu betul tak? Itu semuanya akidah. Sedangkan salat kan disuruh oleh Nabi, muru auladakum bisalah li sab'in, suruh anakmu salat bila umur 7 tahun. Rupanya umur sehari lagi sudah kita isi dengan akidah. Betul tak? Agama kita macam itu. Itu sebabnya Ustaz dah karang 3 buku akidah Ahli Sunnah wal Jamaah, jilid 1, jilid 2, jilid 3. Begitu juga Al-Quran, alhamdulillah sudah 17 juzuk. Karena apa? Karena akidah adalah perkara yang paling utama. Dan yang paling utama tentang akidah, Ustaz karang hakikat 2 kalimah syahadat. Hakikat 2 kalimah syahadat. Apa makna asyhadu? Ada berapa rukun la ilaha illallah? Ada berapa syarat la ilaha illallah? Ada berapa rukun Muhammadur Rasulullah? Sebenarnya perkara itu perkara yang paling utama untuk kita tahu. Kita tak nafikan salat memang penting, tapi itu, hadirin dan hadirat, boleh tak kalau Ustaz katakan bahawa salat, semua jenis ibadat akan jadi musnah dan hancur apabila akidah kita rosak. Tolong ikuti ayat 65 dari surat Az-Zumar.
La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Jika kamu terlibat dengan syirik, maka hancur musnahlah seluruh amal salehmu, dan di akhirat nanti kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Bila terlibat dengan syirik, termasuk tak syirik percaya ramalan bomo? Termasuk tak syirik bila pakai tangkal? Termasuk tak syirik bila minta-minta di kubur-kubur keramat? Berapa banyak orang yang banyak salat, puasa, haji, umrah berkali-kali tapi punya unsur-unsur syirik seperti itu. Apa Allah kata pada ayat 65 tadi? Bila kamu terlibat syirik, semua amalmu jadi zero. Nampak tak betapa pentingnya akidah? Minta maaf hadirin dan hadirat, lebih 10 minit Ustaz ambil masa tambahan. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lain kali kalau panjang umur kita jumpa lagi insya-Allah. Terima kasih di atas kesediaan bapa-bapa dan ibu-ibu mendengar sedikit panduan pada malam ini. Cuma sebagai kesimpulan, Quran sebagai petunjuk rahmat, dia juga adalah syifa. Paling utama dalam agama ini adalah akidah. Kena betulkan. Itu sebabnya urutan dalam Al-Quran, alladzina amanu dahulu ke atau wa amilus salihat? Alladzina amanu dulu, iman dulu, baru amal saleh. Sekian, terima kasih Tuan Imam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan kalau ada. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi. Okey. Pak Ustaz, untuk makluman semua, Ustaz ulang pertanyaannya. Hari ini generasi yang tumbuh sekarang ini, berdasarkan pengalaman anak kita Safwan, banyak yang rosak dengan adanya media sosial. Mereka boleh menonton bermacam-macam tontonan. Pertanyaannya, apa peranan ibu bapa dalam hal ini? Secara ringkas, Ustaz tak jawab. Anak cucu adalah nikmat. Betul tak semua nikmat wajib disyukuri? Allah berfirman ayat 7 surat Ibrahim, la in syakartum la azidannakum. Bila kamu syukuri nikmat, akan ku tambah-tambah lagi nikmat untuk kamu. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Lalu Allah beri amaran atau ancaman keras, bila kamu kufur nikmat, ingat azabku sangat pedih. Memiliki atau mendapat anak termasuk nikmat tak? Kata Imam Al-Ghazali, rukun nikmat, rukun syukur ada 3. An-nutqu bil lisan, ucap dengan lidah alhamdulillah. Itu baru satu rukun syukur. Rukun syukur yang kedua, wal i'tirafu bil qalbi, i'tiraf dalam hati nikmat itu datangnya dari Allah. Dan yang ketiga, rukun syukur, gunakan nikmat Allah pada jalan yang Allah redai.
Ustaz buat contoh, Quran yang Allah turunkan nikmat tak? Nikmat tak? Kita akui tak dalam hati bahawa Quran itu datangnya daripada Allah? Bukan Nabi Muhammad reka, bukan. Datang dari Allah. Iktiraf. Tapi masih lagi, walaupun kita ucap Alhamdulillah ada Quran, kita iktiraf Quran datang daripada Allah, kita belum lagi dikatakan sebagai mensyukuri nikmat Al-Quran. Bila Al-Quran kita tak gunakan sesuai dengan tujuan dia diturunkan. Betul tak Quran diturunkan untuk dijadikan pedoman? Sebagai contoh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah. Boleh tak dikatakan sebagai suatu nikmat luar biasa, rahmatan lil alamin? Alhamdulillah saya jadi umat Muhammad. Kita iktiraf Nabi Muhammad itu Allah yang utus. Sesuai dengan ayat 3 dari surat Yasin, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Sesungguhnya engkau, hai Muhammad, benar-benar rasul yang aku utus, pembawa jalan yang lurus. Sudahkah kita mensyukuri nikmat kedatangan Nabi Muhammad andai kata dalam hidup kita tidak ikut sunnah Nabi? No. Kan itu maksudnya. Rukun syukur ada berapa tadi? 3. Rukun syukur ada 3. Ucap dengan mulut Alhamdulillah, iktiraf dalam hati, itu adalah anugerah ilahi. Yang ketiga, gunakan nikmat itu pada jalan yang Allah redai. Nah, sekarang kita dapat anak, Alhamdulillah. Kita iktiraf tak bahawa itu sebenarnya anugerah ilahi? Tapi bila anak tersebut tidak kita didik, bermasalah nanti di akhirat. Satu orang pernah datang pada Umar ibn Khattab mengadu anaknya nakal. Kata Umar, kamu balik, esok datang lagi menghadap, bawa anakmu yang nakal itu. Pendekkan cerita, keesokan menghadap dua beranak ini. Begitu menghadap, anak tersebut bertanya kepada Umar, ya Amirul Mukminin, selain ayah ada hak terhadap anak, anak punya kewajiban terhadap ayah. Yang saya ingin tanya, adakah hak anak terhadap ayah? Boleh faham maksudnya? Kita kan selalu katakan hak ibu bapa terhadap anak, maknanya anak berkewajiban. Sekarang yang ditanya ni terbalik. Apakah anak ada hak yang wajib bapa laksanakan? Ada, kata Umar ibn Khattab. Kalau boleh ya Amirul Mukminin, apa dia? Ayyan taqiya ummah. Dia hendaklah pilih ibu dari bakal anaknya. Maksudnya, ketika meminang itu, pastikan isteri itu orang yang beragama dan berakhlak mulia. Itu maksudnya, yang bakal jadi mak dari anaknya. Ayyan taqiya ummah. Kewajiban yang kedua, ayu hasinasmah. Setelah dapat anak hasil perkahwinannya, hendaklah beri anak itu nama yang baik. Yang ketiga, ayu allimahul Quran. Si ayah hendaklah ajar anak itu Al-Quran. Coba dengar apa jawaban si anak. Ya Amirul Mukminin, ayah dulu saya diberitahu kahwin dengan mak saya beragama Majusi, penyembah berhala. Maaf, penyembah api. Hasil perkahwinan dapat saya pula diberi nama Khuyala. Khuyala ini bahasa kita ni kumbang kelapa.
Dan yang ketiga, saya tidak diajar Al-Quran. Saya tidak diajar Al-Quran, ya Amirul Mukminin. Coba dengar apa komen Umar Ibnul Khattab sambil menunjuk si bapa. Engkau lebih dahulu kurang ajar terhadap anakmu sebelum anakmu, bahasa kasarnya, bahasa kasarnya, engkau telah lebih dahulu berbuat jahat terhadap anakmu sebelum anakmu berbuat jahat terhadap kamu. Ada tak maknanya? Pertama-tama anak mesti dididik dulu kenal Quran. Malah tidak keterlaluan kita katakan alif bata dulu sebelum ABC. Betul tak hari ini kita lebih utamakan tuition anak-anak, pelajaran-pelajaran akademik daripada tuition anak masalah akidah, ibadat dan akhlak? Secara singkatnya macam itu jawaban Ustaz. Apalagi mendidik ini dalam bahasa Arab itu namanya tarbiyah. Memberi ilmu ini namanya ta'lim. Dari kata ilmu, ta'lim. Mendidik pula itu tarbiyah. Tarbiyah ini akar katanya adalah ada kaitannya dengan Rabb. Apa makna Rabb? Apa makna Rabb? Tuhan. Maknanya tarbiyah ini hendaklah guru ke, ustaz ke, ibu bapa ke mendidik anak yang kelak hendaklah anak itu menjadi anak yang taat pada Tuhan. Tarbiyah baru sesuai namanya tarbiyah, bukan ta'lim. Ta'lim memberi ilmu. Wallahu a'lam. Minta maaf panjang sangat jawabannya. Jazakallah khair kepada yang bertanya. Jadi saya membuka satu soalan terakhir jika ada sebelum kita solat Isyak, insya-Allah. Kalau tak ada kita stop lah dekat ni. Ada Dari ada. Kaum ibu tanyalah. Ibu di belakang. Tak ada. Okay. Okay, kalau tak ada, insya-Allah kita tutup majlis ni. Jadi ana berbesar hatilah bagi pihak Masjid Baitul Hubung atas kedatangan daripada Ustaz dan juga pihak Gasma. Jadi moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala memberkati kita dunia dan akhirat. Dan insya-Allah pada masa yang akan datang kita akan berjumpa lagi lah pada kuliah-kuliah Ustaz yang akan datang insya-Allah. Jadi sedikit maklumat, yang pertamanya